Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Profilo şu model Super 8 ve benzer modellerde, hatta kartı aynı olan modellerde E17 arızası suyun iyi akmaması demek oluyor. Şunları çıkartıyoruz, şu hortumları. Şöyle bir şiş alıyoruz. Eşinizde vardır eğer kazakmada görüyorsa, veya buna benzer bir şeyi, elektrot falan da olabilir. Şuraya sokuyoruz. Burası tıkanmıştır %90. Benimki tıkalıydı, biraz önce açtım. Aynı şekilde şuraya sokuyoruz. Gördüğünüz gibi gidiyor yani. Normalde şuralarda takılı kalıyordu. Vakit namalarımızı aksatmayalım ve tesettüre riayet edelim inşallah. Hayırlı günler diliyorum.